السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين فيا ايها المسلمون اوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في القران العظيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد معاشر المسلمين حذرين جماعة جمال ثم قاسنا تياس برحمتي dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita senantiasa bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala. Terutama atas dua nikmat yang besar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita yaitu nikmat iman dan Islam. Kemudian nikmat umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan jika kalian menghitung nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, niscaya kalian tidak akan sanggup untuk menghitungnya. Masyarul muslimin hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Manusia di dalam kehidupan ini pasti menghadapi berbagai kesulitan, berbagai tantangan, berbagai ujian dan cobaan setiap manusia telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga manusia ini dapat dikatakan makhluk yang memiliki takdir yang berbeda-beda ada yang kaya ada yang miskin ada yang senang ada yang susah dan lain sebagainya oleh karena itu kita sebagai seorang muslim hendaklah kita mengetahui bagaimana kita bersikap kepada saudara-saudara kita yang lainnya. Hendaklah kita berusaha memperhatikan kesulitan saudara-saudara kita. Memperhatikan keadaan saudara-saudara kita. Dan inilah yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Bagaimana hendaknya kita bisa berbuat baik dalam setiap keadaan kita dan berbuat baik kepada saudara kita adalah sesuatu yang mulia. Kita mengetahui hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menyuruh kita melapangkan urusan saudara kita, menafas an muminin kurbatan min kurabid dunya, nafasallahu anhu, kurbatan min kurabiya umil kiamah. Barang siapa yang melapangkan kesulitan seorang mukmin di dunia, maka Allah Subhanahu wa taala akan berikan kelapangan kepadanya dari kesulitan-kesulitan hari kiamat. Ini menunjukkan bahawa ternyata ada amalan yang sangat mulia bagi kita terhadap saudara kita yang mudah kita dapatkan dan paling paling sering kita abaikan yaitu menolong saudara-saudara kita membantu saudara-saudara kita memudahkan urusan orang lain adalah amalan yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala kita mengetahui bahawa memudahkan urusan di dunia adalah amalan yang tidak jauh lebih berat apabila Allah mudahkan bagi kita kesulitan kita di hari kiamat. Ini menunjukkan bahawa amalan yang kita kerjakan di dunia ini akan Allah balas dengan balasan yang jauh lebih besar dari apa yang kita lakukan ketika kita di dunia. Ketika kita melapangkan urusan saudara kita, Allah memberikan balasan yang jauh lebih besar. Allah mudahkan kesulitan-kesulitan kita di hari kiamat. Ini menunjukkan amalan yang besar merupakan motivasi dari Nabi sallallahu alaihi wasallam hendaknya kita selalu berusaha memberikan kemudahan, melapangkan kesulitan saudara-saudara kita. Nabi SAW melanjutkan dalam hadis yang sama, "Wa man yassara 'ala mu'sirin yassarahullahu fid dunya wal akhirah." Barang siapa yang memudahkan kesulitan. Kesulitan di sini bisa berarti orang yang memiliki hutang. Orang yang tidak sanggup membayar hutangnya. Wa man yasara 'ala mu'sirin fid dunya wal akhirah. Allah akan mudahkan kesulitannya di dunia dan di akhirat. Di sini disebutkan dua ganjaran yang jauh lebih besar apabila kita memberikan tangguhan kepada saudara kita yang ingin membayar hutangnya kita berikan tangguhan, ternyata kita sudah mendapatkan pahala yang besar. Allah akan mudahkan urusan kita. Tidak hanya di dunia, akan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala akan mudahkan di akhirat kelak. Kedua kalimat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam atau sabda Nabi SAW memberikan pelajaran yang besar kepada kita. Hendaklah kita memperhatikan saudara-saudara kita memudahkan urusan saudara-saudara kita, membantu apa yang kita, bisa kita bantu, memberikannya ilmu, mengajarkannya, memberikannya motivasi-motivasi, atau memberikan ide-ide yang dia perlukan, adalah sebuah kemudahan bagi saudara-saudara kita. Kita mengetahui sabda Nabi SAW yang mulia, yang mana beliau menceritakan, yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim sebuah hadis atau sebuah cerita yang disebutkan oleh Nabi SAW tentang kejadian pada umat terdahulu. Nabi SAW mengatakan, Bainama rajulun yamshi bitarikin, Ishtadda alaihi al-atash, Fawajada bi'ran fanazala biha fasharibah. Ketika seorang laki-laki berjalan dalam sebuah perjalanan, lalu dia merasakan Hawas yang sangat hebat. Fawajada bi'ran lalu dia menemukan air, menemukan sumur. Lalu dia turun ke dalam sumur itu lalu dia minum. Summa kharaja ketika dia keluar fa idzal kalbu yalhas yaqulu Dia melihat seekor anjing yang menjulurkan lidahnya karena kehausan. Bahkan dia memakan tanah yang lembap yang dianggapnya ada air memakan tanah saking hausnya minal atash karena kehausan yang sangat luar biasa lalu laki-laki itu mengatakan laqad balagha hadzal kalbu minal atash sungguh seekor anjing ini telah merasakan kehausan seperti apa yang saya rasakan fanazalal bir lalu laki-laki itu turun ke dalam sumur Famalah hafahumaan, lalu dia mengisi sepatunya dengan air, kemudian dia menahannya dengan mulutnya, memegang air air yang berada dalam sepatu dengan mulutnya. Begitu susahnya dia berusaha untuk membawa air dari dalam sumur, dia mengangkat air dengan mulutnya, meletakkan ke dalam sepatunya. Hatta raqiya kemudian dia naik fasa kal. Lalu dia memberikan air kepada anjing tersebut. Fasyakarallahu lahu fa lahu. Maka Allah Subhanahu wa taala mensyukurinya. Artinya Allah memberikan ganjaran yang besar kepada laki-laki yang berbuat baik kepada hewan tersebut. Yang mana kita ketahui hewan seekor anjing adalah sesuatu yang hina kedudukannya dibanding hewan-hewan yang lainnya. Akan tetapi karena usahanya berbuat baik kepada hewan. Lalu Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan faghfaralahu Allah mengampuninya. Dalam riwayat lain disebutkan bahawa Allah memberikannya balasan dan Allah memasukkannya ke dalam surga. Lalu para sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, Inna lana fil baha imla ajran. Apakah kita membantu hewan-hewan ini mendapatkan pahala wahai Rasulullah SAW? Fakallah Rasulullah SAW fi kulli kabidin rotbatin ajran. Pada setiap nyawa atau setiap hati yang basah atau setiap nyawa ada pahalanya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mashyurul muslimin. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada kisah yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sungguh menjadi renungan bagi kita semuanya. Kalau seandainya kita memudahkan urusan makhluk yang lainnya. Membantu mereka tentunya apa-apa yang dibolehkan karena ada di antara hewan yang disuruh untuk membunuhnya apabila kita berbuat ihsan saja kepada hewan Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan yang sangat luar biasa maka bagaimana kalau seandainya yang kita bantu yang kita mudahkan urusannya adalah makhluk yang paling mulia yaitu hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala kaum muslimin yang menghadapi berbagai kesulitan dalam kehidupannya, berbagai cobaan dan berbagai ujian, tentu pahalanya lebih besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li walakum fil Qur'an al-Azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معاشر المسلمين حدير جمعة جمعة يعني رحمتي إلى الله سبحانه وتعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم mengatakan wallahu fi aunil abdi maka nal abdu fi auni akhi Allah Subhanahu wa taala senantiasa dalam pertolongan terhadap seorang hamba selama hamba menolong saudaranya ini adalah ganjaran yang besar yang bisa kita dapatkan berbuat baik dalam bentuk apapun kepada saudara-saudara kita kita tidak mengetahui dari mana kita akan masuk surga seringan apapun amalan jangan pernah kita remehkan karena kita tidak mengetahui bisa saja dari amalan yang ringan dari situ Allah Subhanahu wa taala memasukkan kita ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala Rasulullah SAW menyebutkan salah satu dari cabang iman bahkan cabang yang rendah dari keimanan adalah menyingkirkan gangguan dari jalan ini adalah Salah satu yang sangat luar biasa ibadah yang ternyata tidak boleh kita sepelekan. Karena bisa saja dari amalan ini kita masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala disebutkan ada seseorang yang berjalan kemudian dia melihat gangguan di jalanan. Kemudian dia berniat untuk menghilangkan gangguan tersebut dia mengatakan wallahi la anhiyan hadza 'anil muslimin demi Allah akan saya singkirkan ini dari kaum muslimin maka ternyata Allah Subhanahu wa taala memudahkan dia untuk masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala dalam sebuah hariat juga disebutkan laqad raaitu rajulan yataqallabu fil jannah fi syajaratin qata'aha min zahrit tariq aku telah melihat kata Rasulullah SAW, seseorang yang berada di dalam surga karena gangguan yang dia hilangkan dari jalanan. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ala Muhammad. Kama salli ta'ala Ibrahim wa ala ala Ibrahim inna kahmidu majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ala Muhammad. Kama barik ta'ala Ibrahim wa ala ala Ibrahim inna kahmidu majid. Allahumma ufiril muslimina wal muslimat. Wal mu'minina wal mu'minat. Al ahya'i minhum wal amwat. انك سميع قريب مجيب الدعوات امين امين يا قاضي الحاجات اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين يا رب العالمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين واحمي حزوة الدين يا رب العالمين اللهم انجل المستضعفين في كل مكان اللهم أنجل المستضعفين من المؤمنين في كل مكان يا رب العالمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ya wa tasna'un. Aqimus salah.